Nuuk Imermi nutarterinissaq akerlerinngilarput. Kisianni avatangiisit, suliffeqarfiit nunatsinnilu tunisassiorneq attatsinnartariaqarsoraarput. Taama Nuuk Imermi siulersuisut siulittaasuat Kuupik Kleist poortuutissanut nalunaarutip allanngortinneqarnissaanut tunngatillugu oqarpoq. Siulersuisut aalajangernikuuvugut periarfissuulluunniit misissussallugit tunisassiornerup nanginneqarsinnaanerani Nuuk Imermi. Inuugujoq, Issittormiut unammiuaarnissaanni nunarput sinnerlugu piorsarsimassutsikkut peqataatitaqartoqannginnissaa pillugu nutaarsiassinitta ilaanni aamma takusaqarfigissavarput. Pingasunngornermi januaarip 18-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nuuk Imermi nutarterinissaq akerlerinngilarput. Kisianni avatangiisit, suliffeqarfiit nunatsinnilu tunisassiorneq attatsinnartariaqarsoraarput. Taama Nuuk Imermi siulersuisut siulittaasuat Kuupik Kleist poortuutissanut nalunaarutip allanngortinneqarnissaanut tunngatillugu oqarpoq. Immiaaqqat imeruersaatillu kuulsyrimik akullit puui pillugit namminersorlutik oqartussat nalunaarutaat 2019-imeersoq allanngortinneqarnissaannik Naalakkersuisut Inatsisartunit peqquneqarmata Nuuk Imiup tunisassiorneranut kingunerluuteqannginnissaa siulersuisunut anguniarneqarpoq. Siulersuisut aalajangernikuuvugut periarfissuulluunniit misissussallugit tunisassiornerup nanginneqarsinnaanerani Nuuk Imermi. Nuuk Imeq tunisassiornermini sinneqartoortarnera kommunimullu Namminersorlutillu Oqartussanut ukiumoortumik aningaasanik tunniussiuartoq siulersuisunit isiginiaqquneqarpoq. Soorlu sulisut 50-it missaanniittut suliffeqartinneqartut. Taakkualu iluatsigalugit avatangiisinullu mianerinninneq iluatsigalugu arlaatigut nangissinnaanerput misissorniarparput. Nuuk Imiup tunisassiornerata ingerlatiinnarneqarnissaa anguniarlugu iliuuseqartarsimallutik siulersuisuni siulittaasup oqaatigaa. Sorpassuarujussuarnik iliuuseqarnikuuvugut, Namminersorlutik Oqartussat pingaartumik suleqatigalugit misissuinerit assigiinngitsut ingerlannikuuagut, Namminersorlutik Oqartussat siunnersortinut nalunaarusiarititaat oqaaseqarfigisarlugit, periarfissanik allanik tikkuartuilluta. Siulersuisuniillu Nuuk Imiup tunisassiornera ingerlatiinnarumallugu Naalakkersuisunut aaqqissuussinermut allannguutissamik siunnersuuteqarsimallutik siulittaasoq oqarpoq. Nunarput tamarmi ilaannginnami massakkut aaqqissuussinermut Avanersuarlu Tunulu eqqarsaatigalugit. Taakku aamma ilanngunneqarsinnaanerit ilanngullugit suliarinikuugaluarpagut. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit nalunaarut Inatsisartuni novembarimi siorna sammineqarmat allannguisoqarusunnera Nuuk Imermi siulersuisunit paasilluarneqarpoq. Nunatsinnili pisisartut amerlannginneri eqqarsaatigineqartariaqarsorigaluarpaat. Suna tamarmi ammaanneqarpat. Taavalu ikittunnguakkuutaani ila akilersinnaassusia aamma apeqqusernarpoq. Ilaatigut tunisassiat akikillinissaat soorlu neriorsuutigineqapajaartutut nipeqarami. Taanna upperivallaanngilarput. Naalakkersuisuniit nalunaarut nutaaq aappaagu 2024-mi januaarip aallaqqaataani atuutilertussaavoq. Nuuk Imerminngaanniilli Naalakkersuisunut suliffeqarfiup siunissaa pillugu eqqartuerusullutik saaffiginnittarsimagaluarlutik oqaatigaa. Apersuutigisaqattaarparput Namminersorlutik Oqartussanut atugassarititaasut qanoq ittuussappata taava. Soorlu januaarip aallaqqaataani ilumut poortuutissat pillugit nalunaarut allanngortinneqassappat, taava suut atuutilissappat. Taanna utaqqivarput akineqarnissarput sivitsortumik massakkut. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq suliamut tunngatillugu apersorniarlugu saaffigaarput. Angalanerali peqqutaalluni oqaaseqarsinnaanngitsoq naalakkersuisup allattaata KNR-imut oqaatigaa. Uani assimi takusinnaasatut ullut qulit qaangiuppata Issittormiut unammiuaaqatigiinnerat Arctic Winter Games 2023 ammaanersiorneqassaaq. Ukioq mannali nunatsinni piorsarsimassutsikkut nittarsaassisoqassanngilaq. Aappaagumulli Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut piorsarsimassutsikkut nittarsaassisussanik peqataatitaqartoqarnissaanik Timersoqatigiit Kattuffiat Napalu isumaqatigiinnialeruttorlutik KNR-imut oqaatigaat. Issittormiut unammiuaarneranni inuusuttut piorsarsimassutsimik nittarsaassisut ukiuni kingullerni Arctic Winter Gamesertoqaraangat nunarput sinnerlugu takutitseqataasarput. Ukioq mannali Arctic Winter Games Wood Buffalomi ingerlanneqalerpat timersortartuinnaat peqataassapput. Timersoqatigiit Kattuffiatami pingaartitaasa ilaanniippoq piorsarsimassutsikkut nittarsaassisunik inuusuttunik peqataasoqartarnissaa. Piorsarsimassutsikkullu suliaqartunik Timersoqatigiit Kattuffiat ukiuni kingullerni tamanna piviusunngortissallugu suleqateqartarput. Ukioq mannali inuusuttunik piorsarsimassutsitsinnik nittarsaassisunik Arctic Winter Gamesertut takusaqassannginnerat Timersoqatigiit Kattuffiannit ima nassuiaatissaqartippaat. Tassa siullermik uagut Timersoqatigiit Kattuffianni taakkua akisussaaffigisarpugut tunuliaqutigut tassa timersornermut taakku ingerlatsisut. Taakkua Arctic Winter Gamesimi peqataanissaat ataqatigiissaarinermi taakkua sullittarpagut. Taava ukua uagut kulturinermut tunngasumik ulluinnarni ingerlatsinnginnatta taavalu pisussaaffeqarata. Taakkua tungaatigut peqataatitsinissamut suleqateqartarpugut, ukiuni arlalinni kingullerni NAPA suleqatiginikuuarput, tassa taakkuukkajupput kulturimut tunngasumik ataqatigiissareqataasut taavalu ilitsersuusiortumik peqataasussanillu taakku toqqaasartut taavalu taassuma kulturip iluani sammineqartussat iluanni piareersarlutik ingerlatsisartut. Taakkua ajoraluartumik ukioq manna peqataassanngillat. Siornalu NAPA-mi sulisunik nikittoqarsimaneranut pissutigalugu ukioq manna inuusuttunik nunatsinniit piorsarsimassutsikkut peqataasoqassannginneranut pissuteqartoq Timersoqatigiit Kattuffiat kiisalu Nunani Avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaatip tassa NAPA-p KNR-imut oqaatigaat. Ilanngullugulu oqaatigaat suleqatigiinnissamut maanna isumaqatigiinnialeruttorlutik. Nunatsinniit aappaagu Arctic Winter Gamesimi piorsarsimassutsikkut nittarsaassisussanik peqataasoqarsinnaaniassammat. NAPA massakkut oqaloqatigalugu aallartisarnikuuarput, tassani aamma siunertaralugu kulturimut tunngasumik peqataatitsinissamut taakkua ataqatigiissaarlutillu ujartuisinnaanissaat anguniarlugu. Taamaammat neriuutigisorujussuuarput uagut aamma kulturi ilaa aamma Arctic Winter Gamesi iluani pingaaruteqartut inissisimammat timersorneq avataatigut, taamaattumik aamma uagut soqutigisaqarput taassuma tungaatigut arlaatigut ikiuussinnaaneq taavalu ataqatigiissaarujussuarnik soorlu immaqa nassaarsinnaaneq, taava taakkua suleqatigalugit tassunga tunngasumik aamma ilanngussisinnaanissaa angorusullugu. Maanna allarluinnarmut saassaagut nunanit nutaarsiassani. Ukrainemi qulimiguullip nakkarsimanerata kingunerisaanik inuppassuit ajunaarnera pillugu maanna nutaarsiassiissagatta. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaata qanittuani qulimiguulik ullumi pingasunngornermi nakkarmat inuit 18-it toqusut, taakkunanilu Ukrainemi nunamut namminermut ministeri aamma toqusoq Ukrainemi oqartussat paasissutissiipput. Taama nutaarsiassaqartitivik AP allappoq. Qulimiguulik meeqqeriviup ungasinngisaanut nakkarpoq. Tamanna ajutoornerusimanersoq sorsunnermulluunniit attuumassuteqarsimanersoq suli ersarissumik oqaatigineqanngitsoq AP-p ilanngullugu allaaseraa. Russit saassusseqqaarneranniilli nunamut namminermut ministeri Denis Monastyrski politiinut upalungaarsimanermullu suliaqartunut nakkutilliisuusimavoq. It's a young guy, very patriotic guy. Angut inuusuttuuvoq nunaminut asannittoq. Ukrainemut suulliissilluarnikuuvoq. Aamma Ukrainemi politiit aaqqissuussaanerat nutarteriffiginikuullugu. Annaasaq Ukrainemut ilaqutaanut qitornaanullu annertuvoq. Ukrainep politiivisa qullersaat Ihor Klymenko naapertorlugu toqusuni qulingiluat qulimiguulimmut ilaasimapput. Inuillu katillugit 29 ikiligaasimallutik, Taakkunannga meeqqat 15-iusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. На данный момент в результате падения геликоптера Illoqarfimmi Brovary-mi qulimiguullip meeqqerivik qulaallugu nakkarnerata kingunerisaanik 18-it toqutaapput. Taakkunani meeqqat pingasut 20-niillu amerlanerusut napparsimmavimmiillutik. Taakkunanilu meeqqat arlaqartut peruluttut inaanni nakkutigineqarput. Nunatsinni pisunut uteriarutta kalaallit assammik arsartartunit, Arsartartut Kattuffiannit nutaarsiassaq saqqummiutissaatigut. Siornatigut nunanut allanut unammisartoq Johannes Groth assammik arsarnermi angutit nuna tamakkerlugu sungiusaasorilerpaat. Kalaallit assammik arsartartut kattuffiat TAAK siulersuisut tamarmiusut Johannes Groth toqqarlugu siornatigut sungiusaasumut Johan Sanortimut taarsiitippaat. Sungiusaasumillu atorfinitsitsineq pillugu kattuffimmi siulittaasoq Carsten Olsen ima oqarpoq. Assammik arsarnermi misilittakkanik ulikkaarpoq. Aammalu maanna aqutsinermik misilittagaqarlualerluni. Taamaluttaaq inuunermi ingerlaarnermini aamma maanna misilittagaqarluarmat maani isumaqarpugut qajannaalluarlunilu piareerluaqqasoq angutinut sungiusaasuunissaminut, siulittaasoq Carsten Olsen oqarpoq. Filmiliornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Ivalu Frankip nunatsinni piviusulersaarutitut filmiliaa una Siunissaq danskit filmilianut nersornaasiuttagaanut nuimanerit ilaannut Robert Presimit taaneqartartumut innersuunneqartut ilagaat. Filmimi tassani nunatsinni inuusuttut siunissartik qanoq takorloornerai pillugu oqaloqatigineqarput. Ivalu Frankip ilitsersuisuuffigalugu filmiliaa Siunissaq Robert Presimut innersuunneqartoq NATO-mik ilaatigut taamak takussutissaqarpoq. Robert Presimut innersuusanut ilaanissaa Ivalu Frankip naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Det er helt vildt dejligt, selvfølgelig. Jeg er super, super glad for det. Ajunngilluinnaqqissaarpoq, soorunami nuannaarutigisorujussuuara naatsorsuutaanngilluinnaraluarpormi. Think anybody have the faintest idea? Ujarassiup Minik Rosingip Nuup eqqaani isuani nunarsuarmi uumassusillit siullersaasa ilaanik takussutissamik nassaarnera Ivalu Frankip piviusulersaarusiamik filmiliornissaminut isumassarsissutigisimanaarpaa. Inuusuttunik meeqqanillu inuunerminni suut pingaartinneraat pillugu 2018-imiit ukiuni marlunni apersueqattaarsimavoq. Filmimilu piviusulersaarummi nunatsinni inuusuttut meeqqallu inuunerminni suna pingaartinneraat pillugu takorluukersaartinneqarput. Var der nogen, der svarede venskab, der var nogen, der svarede kærlighed, der var nogen, der svarede mine forældres skilsmisse. Ikinngutigiinneq ilaasa akissutigaat, ilaat akipput asanninneq, ilaasa angajoqqaamik avissimanerat akissutigaat, ilaat aamma Los Angelesimi najugaqarusulluni akivoq. Taakkua akissutit aallaavigalugit oqaloqatigiinnerit nanginneqarput, inuusuttunut inuuneq qanoq innersoq pillugu. Piviusulersaarutip immiunneqarnerata annersaa nunatta kitaani Ilulissat Kangaatsiallu eqqaani nunattalu kujataani sumiiffinni assigiinngitsuni pisimapput. Aamma asimi immiussingaatsiartarsimapput. Var vi meget ude i naturen og over i Qeqertarsuaq og forskellige steder. Asimiingaatsiartarpugut, Qeqertarsuarmi eqqaanilu immiussivugut, taamaammat qulimiguulimmik umiatsiamillu angalangaatsiarpugut, aamma Tysklandimi Danmarkimilu immiussivugut. The beginning of life. Piviusulersaarusiaq Københavnimi siorna marsip qaammataani takutinneqaqqaarpoq. Nunanilu assigiinngitsuni filmfestivalertoqaraangat aamma takutinneqartarluni. Danskit filmilianut nersorniasiuttagaasa ilaannut Robert Presimik taaneqartartumut innersuunneqarnini Ivalu Frankimut suleriaqqinnissamut piumassuseqarnerulersitsivoq. Ja, selvfølgelig er det spændende, og det, der er fedt ved at blive nomineret, det er jo, at altså, det giver jo bare nogle muligheder. Aap, soorunami pissanganarpoq, innersuunneqarluni pikkunarpoq, tullianimi filmilioqqinnissamut periarfissanik tunisivoq. The sun's lifetime is halfway through now. Danskit filmilianut assigiinngitsunut nersornaasiuttagaannik Robert Presimik taaneqartartunik Københavnimi agguaassinerit februaarip 4-ani ingerlanneqassapput. Siunissaq aamma aqaguuvoq, taamaattumik aqagu nutaarsiasseeqqinnissarput naggasiutigalugu eqqaasitsissutigiinnassavara. Tassalu Qanorooq, qujagusiinnaravit, unnussiorluarisi.